Bore da I bawb. A gai ddiolch, mae'n debyg bod gweinidog ddim yn hwylus, a diolch i Richard am bod wrth y lliw y bore yma. Mae'n dda bod deputies gyda ni yn yr Oedfa yn dosa. Dyn ni'n edrych mlaen i'r Oedfa o dan arweiniad Richard Cleaves. A diolch arall sydd gen i Alun Roberts Jones am yr eilen yna. Oedd hi dipyn haws i fi ddod lan fan hyn bore yma. Mae'r eilen wedi helpu'r hen wraig ffaledig yma, a fydd yn helpu ambell un arall, dwi'n siŵr. Diolch yn fawr iawn, Alun. Dwi'n yn siŵr os ydych chi'n nath, ond chi sy'n gyfrifol amdano. Diolch yn fawr. Mae tri phen gen i, diolch arall. Diolch i Hywel. Mae fe'n rhoi y link Zoom i ni bob dydd Sul, a gyda'r cyswllt yna, fe gewn ni benillion, sylwadau sy'n gwneud i ni gnoi cil yn aml bob dydd Sul. Diolch Hywel am y myfyrdodau wythnosol dyn ni'n ei derbyn wrthoch chi. Dim ond un digwyddiad sydd gyda fi fel cyhoeddiad y bore yma, bore coffi Zoom o dan arweiniad Felicity ar bore dydd Mawrth. A dyn ni'n gobeithio bydd Dylan nôl gyda ni dydd Sul nesaf. Ac yn awr fi'n gwneud y casgliad, please. Dyn ni'n diolch i ti o arglwydd Duw, dy fod ti wedi rhoi i ni popeth. Dyn ni'n rhoi yn ôl ychydig rwan, bendithia ein rhodion ni. Amen. Cod, disgleiria. Mae dy olau wedi dod. Mae ysblander yr arglwydd wedi gwawrio arnat. Bod tywyllwch yn gorchuddio'r ddeiar, a tywyllwch di-dew dros y gwledydd, bydd yr arglwydd yn tywynu arnat ti, a bydd ei ysblander i'w weld arnat. Bydd cenhedloedd yn dod at dy olaeni, a brenhinoedd yn troi at dy wawr ddisglair. Felly, mae gennym ni canwyllt. Canwyllt yr Adfent, yr ail canwyllt heddiw, yn cofio am heddwch. A dyn ni wedi cael canwyllt yn cofio am yr Ukraine. A dyna'r heddwch dyn ni'n meddwl amdano fo heddiw. A heddwch trwy'r byd. Dduw cariadus, arwain ni o farwolaeth i fywyd, o anwiredd a chelwydd at y gwirionedd. Arwain ni o anobaith i obaith, oddi wrth ofn i ymddirieddaeth. Arwain ni o gasineb i gariad, o ryfel i heddwch. Boed i dangnefedd lenwi ein calonnau, ein byd a'n cyfanfyd. Amen. O arglwydd Duw ein tad, dyn ni'n dy foliannu di, ti sy wedi creu'r byd, sy wedi dweud, dwi eisiau golau, a daeth golau i fod. O Iesu Grist, ein iachawdwr, dyn ni'n dy foliannu di, ti sy wedi maddau ni, ac sy wedi rhyddhau ni, ti sy'n golau'r byd. O ysbryd glân, dyn ni'n dy foliannu di, ti sy wedi rhoi nerth
i bob un ohonom ni. Tyrd arglwydd, rho nerth i'r dwylo sydd wedi clymu, ac i'r gliniau sy'n gwegian dan bwysau. Ti o Dduw sy'n gofalu am bawb sy'n isel, rwy ti'n plygu i ddod atom yn codi. Ti ydy'r Dduw sy'n rhoi gobaith a chariad. Ti ydy'r Dduw sy'n dod ein hachub. Ti ydy'r Dduw sy'n rhoi golau yn y tywyllwch, tyrd arglwydd, tad, y mab, a'r ysbryd glân, tyrd i ein calonau ni, tyrd i'n gwasanaeth ni, yn enw ac yn heiddiant, Iesu Grist. Amen. Gawn ni canu gyda'n gilydd. Emyn 434. 434. Unwn a llir anglaidd gór mewn mawl i'r nefol air, datgyddwyd dyfnder cariad iôr, ymhreseb mab y sair. 434. Darlleniad cyfoes o'r Beibl.net. Efengylig pennod 2, adnodau 8 i 20. Y bugail a'r angylion. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored,
yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am ei bywydau. Ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch ag ofn, mae gen i newyddion da i chi, newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw yn Bethlehem, tref y brenin Dafydd, ie y Meseia, yr arglwydd. A dyma sut byddwch yn ei adnabod e. Dewch o hyd iddo yn fabi bach, wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafn bwyd anifeiliaid. Yn sydyn dyma lluoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd yr petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant i Dduw yn y goruchaf uchel. Heddwch ar y ddeiar islaw. Bendith Dduw ar bobl. Pan aeth yr angylion i ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeiliad yn dweud wrth ei gilydd, dewch. Gadewch i ni fynd i Bethlehem i weld beth mae'r arglwydd wedi dweud wrthym sydd wedi digwydd. Felly i ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n dod o hyd i Mair a Joseph a'r babi bach yn gorwedd mewn cafn bwydo. Ar ôl ei weld, dyma'r bugeiliad yn mynd yn ôl i ddweud wrth bawb beth y wedi digwydd, a beth y wedodd yr angel wrthyn nhw am y plentyn yma. Roedd pawb glywodd am y pethau yn rhyfeddu at yr hyn oedd y bugeiliad wedi ei ddweud. Ond roedd Mair yn cofio pob manylun ac yn meddwl yn aml am y cwbl oedd wedi cael ei ddweud am ei phlentyn. Aeth y bugeiliad yn ôl i'w gwaith gan gamol a moli Duw am bopeth roedden nhw wedi ei weld a'i glywed. Roedd y cwbl yn union fel roedd yr angel wedi ei ddweud. A pob bendith ar y darllen a'r gwrando. Mae'n hyfryd i weld coeden Nadolig, yn tydi? Oes coeden Nadolig i fyny yn y tŷ? Ddim eto, yn ein tŷ ni. Drws nesaf, ers Halloween bron. Dros y ffordd, mae yna ras rhwng y dau dŷ. Pwy sy'n gyntaf efo... wythnos yma, nid yn unig coeden Nadolig, ond mae gennym ni dyn eira hefyd. Dim eira, ond dyn eira, gwych. Dwi'n cofio un blwyddyn, dyn ni'n hoffi rhoi'r coeden Nadolig nos Oil Nadolig, iawn? A dyna'r pryd mae coeden Nadolig yn mynd i fyny. Roedd gen i bachgen bach iawn, a roedd ni wedi penderfynu i roi'r coeden Nadolig i fyny, ar ôl iddo fo mynd i'r gwely, nos Oil Nadolig, gwych. A roedd popeth yn barod, roedd o'n mynd i'r gwely, roedd yn un gweithio'n galed. Trwy'r noson, hanner nos, mwy na hanner nos, coeden i fyny, popeth yn barod. Yn y bore, fel yma, roedd gen i ni gwasanaeth 9:30, 10:15 mewn pentre, 11:15 mewn pentre arall, ac felly, doedd dim amser i fynd i mewn y room front cyn mynd i'r capel. Eithon i'r capel, un gwasanaeth arall. Roeddwn ni'n gofyn i'r plant, oed ti wedi derbyn anrhegion? Ble oedd yr anrhegion? A roedd ein mab ni yn codi llaw ac yn dweud, bron yn crio. Does dim coeden Nadolig gennym ni. Wel, doeddwn ni ddim yn medru dweud, oh yes there is, oh no there isn't, oh yes there is, oherwydd sboilio'r holl cynllun. Felly roeddwn ni'n cadw stwm, roedd o'n mor drist, ond nes ymlaen. Roedd yn hyfryd, agor y drws, dyma'r coeden, a dyn ni wedi dechrau Nadolig, a roedd yn wych.
Ar ben y coeden, beth sydd ar ben y coeden? Ar ein coeden ni, dwi'n hoffi cael seren. A dwi'n hoffi'r seren Nadolig. Ond, beth yw seren Nadolig? Tybed. Dwi'n cofio pan oeddwn ni'n byw, ar y pryd roeddwn ni'n byw jyst tu allan y Mwythig. A roedd gennym ni cyfarfod yn Telford. Mis Mehefin, mis Gorffennaf, 90-91, dwi ddim yn cofio. Ac roedd ffrind a fi yn teithio nôl o Telford ar A5 tuag at y Mwythig. A roedd y mallryd wedi dechrau, ac yn y gorllewin, roedd na rhyw conjunction of planets. A dwi ddim yn gwybod geiriau Cymraeg. Venus, Mars, Jupiter, rhywbeth tebyg. Venus, Mars, Mercury. Jupiter, Mars, wel, beth bynnag, dim ots, ond tri ohonyn nhw yn agos iawn. A just awr ar ôl y machlyd, a wedyn maen nhw'n diflannu. Felly, reit yn y gorllewin. A roedd ni'n teithio. A roedd nhw'n dweud ar y pryd, nid ers 300 o flynyddoedd, oed ti wedi gweld rhywbeth tebyg. A roedd na rhywbeth tebyg 10 mlynedd cyn Crist, neu rhywbeth tebyg. Rhywbeth ar adeg Crist. Ac roedd nhw'n dweud, mae'n bosib oedd na rhyw fath o syniad, rhywbeth tebyg. Oherwydd, pan oedden ni'n gyrru i'r gorllewin, roedden nhw'n dweud wrthon ni, tyrd. A roedden ni'n dilyn y ffordd a mynd tuag at y planedi. A roedd yn hyfryd i weld. Oedd na rhywbeth fel hynny, rhyw fath o seren? Tybed? Mae yn diddorol yn Mathew. Mae'n dweud, cafodd Iesu ei eni ym Methlehem yn Judea yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwyr dwyth o wledydd y dwyrain i Jerusalem i ofyn, ble mae'r un sydd newydd gael ei eni yn frenin yr Iddewon. Welon ni ei seren yn codi yn y dwyrain, a dyn ni yma i dalu ternged iddo. A dyn ni'n gwybod y stori. Ond beth yw y seren? Mae gen i cwestiwn mwy diddorol, dwi'n meddwl. Nid beth oedd y seren, ond beth oedd arwyddocâd y seren? What's the significance of the star? Cwestiwn mwy diddorol i fi. Dwi'n hoffi casglu pethau. A dwi'n edrych ymlaen oherwydd dwi isio casglu rhywbeth sy'n dod. A dwi ddim wedi gweld un eto, ond mae'n dod. Mae gen i adre o hyd bocs bach fel hynny. Ceiniogau. Ac roeddwn ni'n casglu ceiniog, trio pob blwyddyn, am 100 o flynyddoedd, Frenhines Victoria. Pwy bynnag sydd nesaf, Edward y rhywbeth, neu rhywbeth. George, a wedyn George arall. Edward yr Oedfed. Na, does dim ceiniog gen i. Wel, werth llawer o arian, dwi'n meddwl, tasen nhw cael. A wedyn, ti ddim yn medru casglu nhw rwan, wrth gwrs, ers decimalisation, dim ond y frenhines. Felly, dwi'n edrych ymlaen i gael, nid ceiniog, pint, mae'n debyg, efo Charles III, mae'n drwy gen i. Dim ots am yma o hyd, dwi'n mwynhau y can arall hefyd. Dwi'n edrych ymlaen. Ac mae gen i diddordeb yn yr hen
darnau o arian hefyd. Ac mae gen i stori am Warmington. Nid Warmington on Sea, ond Warmington tu allan Warwick. Oherwydd roedd rhywun efo'r enw Keith Bennett yn 2008 efo metal detector, chymod, a roedd o'n chwilio am metal. A roedd o'n ffeindio rhyw darn arianyn. Roedd ni'n edrych ar arianyn ddoe. Darn arian, silver. A roedd o'n sylweddoli, hen ydi o. Denarius ydi o. A roedd o'n ffindio un arall, ac un arall, ac un arall. A rwan, mae rhaid i chi dweud wrth yr amgueddfa Prydeinig, amgueddfa yng Nghaerdydd, os da chi'n ffeindio rhywbeth. A maen nhw'n casglu recordiau, a da chi'n medru gweld y recordiau ar y wefan. Ac erbyn hyn, ers 1995, mae metal detectors wedi ffeindio rhywbeth fel 150,000 o denari o'r adeg Rhufeiniaid. 150,000 ohonyn nhw. Yma, roedd o wedi darganfod 1149 o denari. Gwych. Ac yr un olaf yn dod o 64 pan oedd Nero, yr ymerawdwr. Un cyntaf o 195 cyn Crist. A rhwng y dau dyddiad, mae gen ti casgliad. A mae casgliad yn recordio y pethau pwysig sy'n digwydd yn Rhufain. Ac beth sy'n diddorol, o 194 tan 44 cyn Crist, ar un ochr y darn o arian, mae gen ti pen un o'r diwiau Rhufain. Ond, yn y 40au, mae rhywbeth yn digwydd. A ti'n cyrraedd yn y casgliad at rhif 618. A dyma'r coen dwi'n gobeithio. Dyma ni. Waw. A beth sy'n diddorol, mae darn yma, tebyg i'r un o Warwick, nid yr un, ond tebyg, yr un peth, yn cael ei creu yn 44 cyn Crist, just ar ôl i Julius Caesar cael ei lladd. A roedd o'n cael ei ladd, a roedd nhw'n cyhoeddi darn o arian. A ti'n gweld, mwy na lai am y tro cyntaf, nid quite y tro cyntaf, ond dyna pryd mae'n dechrau. Yn lle un o'r diwiau ar un ochr, ti'n gweld Julius Caesar. A dyma llun Julius Caesar yn syth ar ôl iddo fo marw. Mae'n diddorol, yn tydi? Ond, edrych, i'r cefn tu ôl Julius Caesar, beth wyt ti'n gweld? Seren. A beth oedd yn digwydd, ar ôl iddo fo marw, bron syth, roedden nhw'n gweld rhyw seren, comet. A maen nhw'n dweud, waw, mae seren wedi, da ni'n medru gweld seren. Felly, siwr o fod, Duw oedd Julius Caesar. A da ni'n gwerthfawrogi Julius Caesar. Wel, ar ôl iddo fo marw, Brutus a pawb yn cael rhyfel cartref gyda'n gilydd, a wedyn roedd Mark Antony ac Octavian yn ennill rhyw rhyfel, 41, a wedyn, yn y 30au, roedd na mwy na lai cystadleuaeth rhwng Mark Antony ac Octavian. A roedd Octavian yn falch.
Oherwydd, cyn iddo fo farw, dwedodd Julius Caesar wrth Octavian, ti yw fy mab. Felly, roedd Octavian mab Julius Caesar. A ti'n medru gweld, rhywbeth yn gynnar, yn hwyr yn y 30au, dyma coen arall, darn o arian arall. Dyma ni. Pen rwan, Octavian. Ac os ydych chi'n medru gweld yn ofalus, ac mae'n anodd i gweld, ti'n gweld yr enw Caesar, ac ar ben y ben, ti'n gweld difi, a wedyn F for Filius. And what it is Caesar, God's son. Ac mae'n cyfeirio at Julius Caesar. Ond roedd Octavian yn dechrau cynllunio teml yn Rhagfyr. Ac ar ochr arall darn o arian, ti'n medru gweld y teml. Ac os ydych chi'n edrych, dyma geiriau just tu ôl y teml. Ac mae yn dweud, Divo Jewel. And that means dedicated to the god Julius. Dyma teml I Julius Caesar fel Dyw, creuwyd gan Octavian fel Filius. Dywi Filius, son of God, mab Dyw. Iawn? A dyna'r neges ar y garn o arian. Wel, nes ymlaen, roedd o yn ennill yn erbyn Mark Antony a Cleopatra, a roedd o yr ymerawdwr. A roedd pawb yn y Senate yn falch o Octavian. A dweud, mae gen ti y fraint I gael enw newydd. You are so august, they said. We'll call you Augustus. A dyma'r ymerawdwr cyntaf, yr ymerawdwriaeth Rhagfyr, sef Augustus. Dyn ni'n darllen adeg ar adeg Nadolig am yr ymerawdwr Augustus. Heb sylweddoli weithiau, ymerawdwr cyntaf yw Augustus. Ac chydig nes ymlaen, rhywbeth fel 13 cyn Crist, roedd rwan Augustus yn creu darn arian arall. A dyma ni. Pob un o Warmington. Ar y pen, a ti'n gweld llun Augustus. Dwi'n hoffi beiblau efo lluniau, dwi'n hoffi llyfrau efo lluniau. A mae'n wych, mae gen ti lluniau o rhai o'r bobl yn y Beibl. Augustus yw un ohonyn nhw. A dyma'r llun, dyma'r dyn, Augustus. A ti'n medru gweld Caesar Augustus, Caesar Augustus. Dyna'r enw. A maen nhw'n dweud am ei teulu the Caesars, yeah? Caesar Augustus, Caesar Augustus. Ac ar y ochr arall, beth wyt ti'n gweld? Seren, comet, efo cynffon I fyny hefyd. A just rhag ofyn, ti'n anghofio pwy yw tad Augustus, Diwys Julius. The divine Julius, Julius the God. Dyma fi, Filius, Dywi Filius, son of God. Felly, beth sy'n diddorol yma? Beth mae o'n dweud? Mae gen I awdurdod. Mae gen I awdurdod o'r nefoedd fel ymerawdwr. Mae rhaid I chi dilyn yr ymerawdwr. You owe allegiance to the emperor, because the emperor is the son of God and important. Dyna'r peth
pwysig. Dyn ni ddim yn sylweddoli pan dyn ni'n darllen stori Nadolig am y seren, arwyddocâd y seren, pan ti'n sôn am frenin. Pan glywodd y brenin Herod hyn am y ser, roedd wedi cynhyrfu'n lan. Roedd cynwrf yn Jerusalem hefyd. Roedd ofn arnyn nhw. Dyma rhywun arall efo ser. Rhywun arall. Ac mae rhaid i ni roi awdurdod iddo fo. Mae yna rhyw fath o tensiwn, cystadleuaeth. Yr un sy'n dod yw un sy'n bwysig. Who will ask of us our allegiance. Darn bach o darlleniad arall Nadolig. Y gair oedd yn bod ar y dechrau cyntaf, oedd y gair gyda Dduw, a Dduw oedd y gair. Roedd gyda Dduw o'r dechrau cyntaf un. Drwyddo y creuwyd popeth sy'n bod. Does dim yn bodoli ond beth greodd e. Ynddo fe roedd bywyd. A'r bywyd hwnnw'n rhoi golau i bobl. Mae'r golau'n dal i ddisgleirio yn y tywyllwch. A'r tywyllwch wedi methu ei ddiffodd. Daeth y gair yn berson o gig a gwaed. Daeth ei fyw yn ein plith ni. Gwelon ni ei ysblander dwyfol. Ei ysblander fel mab unigryw. Wedi dod oddi wrth y tad yn llawn haeddioni a gwirionedd. Beth wyt ti'n meddwl pan ti'n clywed am Iesu fel mab Duw? Rhywbeth am sut oedd e'n cael ei eni? Na. Yn yr adeg yma, pan ti'n clywed mab Duw, ti'n meddwl am yr ymerawdwr. Rwan, dyma'r gwahoddiad i feddwl am Iesu fel mab Duw a gweld awdurdod ynddo fo. A dyna'r neges Nadolig. A dyma Iowan yn dweud. A dyna welais i'n digwydd, medda fo. Dwi'n dweud wrthoch chi, mae Iesu ydy mab Duw. A dyma'r cwestiwn i ni ar adeg Nadolig. Pwy yw awdurdod yn ein bywydau ni? Ydyn ni'n edrych tuag at nerthoedd y byd neu at nerth y ddinas? Do we look to the world's powers that be? Or to the power of the kingdom of God? Pwy ydyn ni'n ei ddilyn? Ydyn ni'n medru dweud, yn yr ystyr yma, mae Iesu ydy mab Duw. Yw yr awdurdod yn ein bywydau ni. Gawn ni canu gyda'n gilydd emyn 477. Ganwyd Iesu yn nyddiau Herod. Ganwyd Iesu yn frenin nef. Gwelwyd seren yn y dwyrain oedd yn arwain ato ef. 477.
Iesu naddiau Herod, anwai Iesu brenin neb. Gwelwyd seren a dwyrain, oedd yn arwain ato ef. Oedd ein moliant i'w cael bresed, mae'r gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, brenin neb. Wel seren ffrin a dwyrain, a non sefyll anna. Gorwedd ar ddychain, bil a wenedd mawr dros ben. Ronau'n moliant i'w cael bresed, mae'r gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, brenin neb. Croeso dwythion a'i anrhegion wrth a'i breseb ar y gwair. A'r adhusamur a sydan, llawer trysor ei fab mair. Ronau'n moliant i'w cael breseb, mae'r gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, brenin neb. Dwed angelion gyda dynion, ef yw'r trysor mwyau fri. A thrarodion lwybrau daiar, Iesu Christon brenin ni. Ronau'n moliant i'w cael breseb, mae'r gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, Dawn ni cydweddio. Dwi'n defnyddio gweddi Nick Fawcett hefyd. O arglwydd Duw, dyn ni'n cofio am rhai yn ein teuluoedd ni, rhai o ein ffrindiau ni, rhai o'r teulu'r capel sydd ddim yn iach ar hyn o bryd, yn arbennig y rhai sydd yn yr ysbyty, y rhai sydd yn dioddef adre hefyd, a dyn cofio yn arbennig am Dylan, bydde ti efo nhw ac atgoffa nhw, dy fod ti gyda nhw trwy'r dydd trwy'r nos, a helpa nhw ar hyn o bryd. Dyn ni'n cofio hefyd yn arbennig pan dyn ni'n cyrraedd at Nadolig, y rhai sydd wedi colli pobl annwyl yn eu teuluoedd nhw, ac yn profi profedigaeth ar hyn o bryd. Bydde ti efo nhw hefyd, casor arbennig, a helpa nhw i sylweddoli, dyn ni wedi rhannu efo'r llaill rhywbeth arbennig, a dyn ni medru cofio hyd yn oed ar adeg Nadolig yn arbennig ar adeg Nadolig. Am fywyd tragwyddo, dyn ni'n rhannu efo Iesu ac efo pawb sydd wedi mynd o flaen ni yn y ffydd. Dduw cariadlon, diolch yn ei ti am lawenydd y cyfnod hwn, y tymor Adfent yma sy'n ein atgoffa cymaint, ac sy'n datguddio mor fendigedig ehangder dy gariad, am dy ddyfod a'r dyfod o'r newydd yng Nghrist, diolch yn ei ti. Dyma'r amser i edrych yn ôl a chofio genedigaeth dy fab, goleuni yn ymddangos oddi fewn un tywyllwch, amser i edrych ymlaen
a disgwyl ei ddyfodiad eto, wrth iddo ddychwelyd a sefydlu ei dernas a llywodraethu yn dy enw. Ond yn bennaf, amser i'r foment hon, i edrych ar ein bywydau a chwilio ein calonnau, ymchwilio idd air ac adnewyddu ein ffydd. Amser i adnabod yn llwyrach fod Iesu gyda ni bob munud o bob dydd, nawr a hyd byth, am dy ddyfod a'r dyfod o'r newydd yng Nghrist. Diolchwn i ti. Dduw cariadlon, daeth os di'n byd yn wylaidd, dy eni o faer mewn stabl. Byddai'n dod o'r newydd mewn gogoniant drwy'r Crist at gyfodedig a dyrchafedig. Roedd gyda ni wrth i ni siarad. Yma, drwy dy ysbryd glân yn gwneud Iesu yn real. Molwn di, gwirionedd mawr yr Adfent. Diolchwn yn ei enw. Amen. Emyn 478 o faban glân, o faban mwyn, mor hardd dy wedd, mor oel dy dref. 478.
heddwch. Dyna dwi'n ei roi yn rhodd i chi, edda Iesu. Heddwch. Yr heddwch iawn sydd gen i, a neb arall i'w roi. Dwi ddim yn rhoi heddwch yn yr un ffordd a'r byd. Peidiwch cynhyrfu, a pheidiwch bod yn llwfr. Dyn ni yma i edrych yn ôl ac i edrych ymlaen. Dyn ni yma i gofio un a fi farw, ac yma i gyfarch un sy'n fyw. Dyn ni yma i rannu bara a gwyn. Yma i rannu cymdeithas gyda'n gilydd. Dyn ni yma yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Yr un sy'n ein gwahodd fel y gwahoddodd ei ddisgyblion gyntaf i swpera gydag ef. Rhannodd ei fara a'i wyn, gyda'r un a fyddai yn ei fradychu, gyda'r un a fyddai yn ei wadu, gyda'r rhai y fyddai yn cilio ymaith oddi wrth yn awr ei angen. Rhannodd fara a gwyn gyda'r sawl na allodd aras ar ddichyn gydag ef, hyd yn oed am awr. Y sawl ei holl brwydfrydedd na allent ddeall. Y sawl a oedd yn gymysg oll ynghyd yn llawn amheuaeth ac ofn. Mae'n ein gwahodd i rannu bara a gwyn, ti a fi, sy'n wan a phechadurus, sy'n ei siomin dyddiol, ac yn dewis ein ffyrdd ni yn hytrach na'i ffyrdd ef, sydd ond wedi dechrau deall beth yw gwir ystyr bod yn ddisgybl, bod ein ffydd yn ffrau ath feiau yn niferus, bod gennyt lawer o gwestiynau, a llawer i'w ddysgu. Tyrd nawr, a rhannu'r bara a'r gwyn, tyrd a darganfod bywyd i'th enaid. Amen. Cyn iddo fo rhannu'r bara a'r gwyn, dwedodd o gair o weddi, gan ddweud diolch. Gawn ni cydweddio. Diolch i ti ein tad, dy fod ti efo ni trwy'r dydd a trwy'r nos. Diolch i ti, Iesu, dy fod ti wedi dangos ato ni cariad, cariad Duw, cariad gyda'n gilydd. Diolch i ti, yr ysbryd glân, dy fod ti wedi rhoi i ni nerth i helpu ni o un dydd i'r dydd nesaf. Diolch i ti, y tad, y mab ac yr ysbryd glân, rwan ac am byth. Amen. Dwi wedi rhannu gyda chi beth nes i ei dderbyn gan yr arglwydd. Ar y noson honno, pan gafodd ei fradychu, cymerodd yr arglwydd Iesu dorth. Ar ôl adrodd y weddi o ddiolch, dyma fe'n ei thorri a dweud, dyma fy nghorff sy'n cael ei roi drosoch chi, gwnewch hyn i gofio
amdanai. Wedyn, gwnaeth yr un peth ar ôl swper, pan gymerodd y cwpan a dwaed, mae'r cwpan yma'n cynrychioli'r ymrwymiad newydd mae Duw'n ei wneud, wedi ei seilio gyda fy ngwaed i. Gwnewch hyn i gofio amdanai, pob tro y byddwch yn yfed ohono. Bob tro byddwch chi'n bwyta'r bara ac yn yfed o'r cwpan, byddwch yn cyhoeddi ystyr marwolaeth yr arglwydd, nes iddo dod yn ôl eto. Gawn ni dwaed gyda'n gilydd, gweddi'r arglwydd, gweddi y deyrnas. Ain tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sanctaiddie dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroen ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddau ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gawn ni canu. Emyn 441. Wele, cawsom y Mesaia, cyfaill gwerthfawr rocar rioed, darfu Moses a'r proffwydi, dwaed amdano cyn ei ddod, Iesu yw. Gwir fab Duw, ffrind a thrynwr dynol ryw. 441.
Byddwn ni'n profi'r heddwch perffaith mae Duw yn ei chroi, y daioni sydd tu hwnt i bob dychymyg, yn gwarchod ein calonnau a'n meddyliau wrth i ni ddilyn y Mesaia Iesu, Mab Duw. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdaithas yr ysbryd glân, bydd gyda ni oll, rwan ac am byth. Amen.